tinin leishan engka khorang manju bai kokthai manju obongka kokborok grammar ni part TET-II o tong norok naidi syllabus o hoito ba norok nukhuna ge khorang manju no chung pungmung manju bo hino tei kokthai manju no hingke kokbak manju bo hinjao bangla ba hingke sandhi o samas hino oboni sikang suk tei sir o topic no agi no khlaipeka o video ni description o link rijak tongo norok oro thangai bo naimanai tei playlist o thangai bo naimano kokborok grammar ni part o thangai suk tei sir ni o topic no ge faide puilano samilan chung khorang manju tamno hin e khorang manju abron hino jepro samlalai tonglaijak kokthai thainei ni pungmung thainei kothalaiei seithai juda wngmano eba thansa achuklaimano hino khorang manju phunukmari eba example ni bisi naine lene ok plus o equal ogo ok plus o no chung judi thansa ke sana thang ge obo ngi thango ogo ok o ni ogo nok plus o okay nogo kuchu plus o okay kuchugo muruk o okay murugo kokborok o okay kokborogo paithak o okay paithago chajak o okay chajago kok o okay kogo tok o okay togo rutuk o rutugo ke omro karibo jeng abahe kokthai ro bonugo je kokthai ro kacharni kamawi thangai kubini kokthai asuphayo example tok chela ke tokla sei chela ke seila busa chela ke busla tok butui toktui takhum butui takhumtui bosoi buduk bosoi duk tok buma tokma tipra busa tiprasa wanje busa wancha pun buma ke puma pun biki pungki hor biki hoki wabukur ge wakur pun bahan ge puhan wak bahan ge wahan tok bahan ge ba tohan biki ching bini kiching ni phayo biki ching obahero kabang ma example ye faidi tabuk jeng next kokthai manju pulen chamelen kokthai manju tamna hi kokthai manju ongkha kokmang kwrwnglaijak thaisani slai kwbang kokthai rok kwthawi kokthai thaisa wngmano hino kokthai manju example sinjo ni hakor ge ngai thango short khlai sinjo hakor oni obokmai thang yaphang ni simi buchuk jora ge yaphang buchuk mokol ni tui muk tui tok ni butui tok tui busa tai butui busa butui ma bai pha ge ma pha hor bai shal ge hor shal yakung te yak ge yakung yak chela bai bwrui ge chela bwrui som te moso som moso ke tinin lesson asani bagay nung situng faini video jeng kokbak eba kokboko chosalai mungno tiyei silenu te shaina lena hambai